da ni yma heddiw ar llwybr Cwellyn i weld faint o wahaniaeth mae eich rhodd chi o'r 10,500 helwyd tro dwytha yma trwy'r rhodd Eryri. Da ni yma efo Hywel Jones o'r Parc Cenedlaethol sydd yn gyfrifol am y gwaith ar y llwybr yma. Gychwynnon ni rhyw 4 mis yn ôl lle, oedd y llwybr oedd i gyflwr wedi mynd reit drwg. O lot o'r llwybr wedi golchi allan dros y Gaea ac yn gweithygu. O ffosydd o yma wedi tagu hefo brwyn yn gati, a felly o rhaid ni'n neud rhywbeth efo fo. A mi eithon ni ati i gynllunio a ffeindio allan bydden ni'n mynd i wneud ffordd o'n ni'n mynd i'r undeb chwmpas i. A wedyn mi benderfynon ni bod ni'n mynd i ddefnyddio'r stwff agreg yma, agreg o chwarel Minffordd ydi o. Llef yn lleol felly? Yn lleol yndi. Yeah. Ond mae'n stwff da iawn, mae'n glynu fo'i gilydd yn dda iawn, a mae'n cledwr i dda lle. Rhaid ni hefyd edrych ar y dreiniau yma, a wedyn mi benderfynon ni llenwi'r dreiniau tro yma efo bydd yn alw'n balast, tebyg iawn i balast, ond ni'n eisiau efo trenar o dan y tracia. A wedyn mynd ni beipiau fewn yn y gwylod, mae yna dellan y beipiau, ferrated pipes lle. A'r rheswm wnaethon ni'n gwneud hynna oedd i drio slofi tyfiant y brwyn yn ôl lle, a gobeithio fydd yna hirach oes i'r teip yma yma lwybr lle. Ond mae'n ddrud, mae'n ffordd ddrud o wneud o. Yndi. A felly, oedd hynny ddiolchgar iawn bod ni wedi cael yr arian ychwanegol yma lle, bod yn galluogi ni wneud y math yma waith. Felly mae'r 10,500 na wedi medru helpu gobeithio rhyw 10-15 mlynedd? Yndi, mae o'n estynnu y bywyd y llwybr mewn ffordd felly. Dyn ni'n gorfod dod yn ôl yma, fydd ddim costa lawr y lein. Na fo. Wedyn hir dymor, mae'n helpu hir dymor felly ar y llwybr. Diolch yn fawr iawn i chi Hywel am ymuno ni heddiw ac egluro i pawb adra am y gwaith calad sy'n cael ei wneud ar y llwybr yma ac i'r tîm hefyd wrth gwrs ych chi wedi dweud bod nhw'n gweithio'n hynod o galad i gael yr llwybr yma yn ddiogel. Diolch hefyd i chi'r busnesau ac ymwelwyr am roed mor hael. Hebdych chi, ni fysa ni medru'r cyfrannu tuag at y llwybr arbennig yma.